Pa Tuang in ah hun a uk ahi zongin ah bang khat peuhpeuh a gen nak le bel a kitai hi lel e maw. Ha hoih ta kei leh, hoih ta leh, hoih ta kei leh a dawk hi lel. A dawksak nuam lo tentan na mu lel e, tua bel no thu hi in cin. Mate mah hi ziahziah thei. Ina a gen mah bang a Sia Pau Khang pai bang le ei bang kiding kha lo ding hi in mate. Huate ding ding hi ina mate. Lungdam hang ei tuni ina, hampha kisau ngei ko ge. Ko beh ta. Hamphat niu hi mai in ci. Lungdam ngei Topa hehpihna tawh. Cidam takin ah khualzinnate pan hong tung kik ci ni ina. Nong thungetsaknate uh, nong khualnate uh, nong lainatnate, nong veinate khempeuh Topa in ah a thakin ah note tungah thupha hong hisak hen la, kote thuk zawh loh ama lei thupha, van thupha tawh Topa na innkuan kim uah na mimal kim tungah a thakin thuk ta hen ci tua lungdam ko masa ing. Innkuan vai bel Pasian hehpihna tawh cidam tek. Ina masuan maban zong Topa in ah interview ciang zawhpih khin ahih manin ah tua lungdam hong kopih un la, visa manlang theithei ngah nading, tua ciangin ah IOM lam panin zong mate buaina om lo a, mazang taka hong len theih mengmeng nading uh tua thungetna hong phawkpih lai un cih tua zong cial to nuam lai ing e. In tuni bang ni ai ta le, Palm Sunday, Palm Sunday, Palm Sunday. Hi a dia lungdam bawl tawh kinai lo ke. Zan ni a nong lungdam bawl le song uh nong na koihsak teuh ta, zan ni a lungdam bawl le sang ngak kei cia. Hi a dia lungdam bawl le Palm Sunday kinak nai ma ni khat bek kial. In tua zong lungdam mahmah ung, pia khiam mimal pawlpi kim Topa'n sakin thupha hong pia ta hen. Khai le Palm Sunday, nisuh nipi ci hangin ah, a Lai Siangtho lah gualzawhna tawh Jerusalem lutna ci mate. Ina triumphal, mate, triumphal Jesus enter into the city ci ding maw le, Jerusalem a lutna, gualzawhna tawh lutna. Bang hangin ah gualzawhna tawh ci a hia le, mate. A bang gualzo hi ding hia le. Gal zo maw le, ai kei le, boxing kitung ma zo maw le. Zo khin ta maw le tua lianin. Zo nai lo hi a zo ta mate. In, hi mah mate. In gualzawhna tawh lutna mate. Kua tungah gualzo, bang gualzo. Satan tungah. Ok. Hold that thought mate. Tua na ngaihsun uh la mate na, bang gualzo hi mawk hiam. Kei a dingin ah, hih nisuh nipi ai kei le Palm Sunday ai kei gualzawhna tawh Jerusalem a lutna ken bang. Tua tungtawnin ah kei a dingin ah bang gualzawhna ngah ka hiam ci ai zong mate. Kua tungtawn, kua tungah gualzawhna a la ka hiam. Ai kei le, kei gualzawh nop pen huapa sangin ah tua ci zaw ding cih gualzawh nopna lel a hiam. Ci ai zong ing mate. In tua khat. In dena, chairperson in ah bang hang sakol zang lo hiam. Bang hangin ah la mate donkey zang se hiam mate. In la ahih leh kiniamkhiatna limlahna mate. Kiniamkhiatna limlahna ahih manin ah sakol ang tuang vava khol lo in ah la tung ang tuang hi ci mate. In tua ciang nisuh e leh. Naupangte nong lok ziahziah hi maw. Bang hangin a nisuh. Bang hangin a nisuh na zang uh hiam cih leh mate. Siampi Laibu lian 23 neu 40na mate. Amau pawi bawl ciang ai kei leh, celebrate mate, celebration na bawl ciangin ah ong pawi na khan uh ciang, na lungdam uh ciang, ai kei biakna pawite na bawl uh ciang. Tua singte na la un la a cihna zong nisuh na na pa a mate na kihel a. Nisuh in ah bang ensak hiam cih leh victory gualzawhna, tua ciangin ah triumph mate. Tua zong gualzawhna mah ci nei mate i a ding in ah. Ong pawi khanna, tua ciangin ah peace. Kilemna, ngiangchian, ngiangchian hi maw peace. Tua ciangin ah eternal life. Tawntung, tawntung nuntakna, etsakna hi. Ci ci maw. In tua teng a thu mapi in ah a gen hi ni in ah, i Lai Siangtho ding ahih leh Mate a lian 21, a neu 1na panin ah 11na ciang simsuk ni. Jerusalem khua nai Bethphage khua ah omna Olive mual a tun uh ciangin Jesu in a nungzui nih masawl a, mai-a om khua ah va pai un. Na tun uh ciangin lanuta khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla, ka kiangah hong paipih un. Mi khatpeuh in hong paupih leh Topa in deih hi, ci le uh cin hong paisak pah ding hi, ci-in a vaikhak hi. Hih thu pen kamsangpa thugenna a tun nadingin a piang ahi hi. Tua a genna ah, en un, na kumpipa uh hong pai hi. Kiniamkhiatna tawh lapi tungah, lapi tung le lano tungah tuangin hong pai hi, ci-in Zion khua mite kiangah gen un, a ci hi. Nungzuite gel zong Jesu sawl bangin va pai uh hi. Amaute in a lanuta hong paipih uh a, amau a tungah a puante uh a phah khit uh ciangin Jesu a tuang hi. Mihon tampi in ama pai nading lampi ah a puante uh na phah uh a, a dangte in nisuh hiangte satin lampi ah a phah uh hi. A mai-a pai mihonte le a nunga zui mihonte a awng uh a, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A sangpen a om Pasian in phatna ngah ta hen, a ci uh hi. Jerusalem khuasung a tun uh ciangin khuasung mite khempeuh gamlum henhan uh a, hih pa kua ahi hiam, ci-in khat le khat a kidong uh hi. Mihonpite in, Galilee gam Nazareth khua pana kamsang Jesu hi, ci-in a dawng uh hi. Thungetna nei ni. Vanglian kong biak Topa Pasian, Topa tuni-in ah nangmah in leitungah mawhnei na tate kote tan dingin nong pai lai-in ah, aw gualzawhna tawh Jerusalem khua sung na lutna Topa tuni-in tuate lungngai khawm ding hi ung. Aw hih hun sungah nangmah Kha Siangtho kote ading thugen pang hi zaw in, cin na khut sungah kiapin Jesu min suang thu kong ngen, vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Ina, sakol pen, ina ci mate, sakol pen galdokna kizang hi hamtang zaw mate, kiphatsakna, kiliatsakna, kei nga kuah cihlahna pian mate, hong bia un. Ai kei le, ka sawl bangin ta un cih te pawl mate, namsau hong lik pian ding cih dan mate, tua lama kizang hi a, la donkey ahih leh mate, kiniamkhiat ding mate, zong sang lo khol lo mate, kigaga lo. Ci-in ah, a tengkhawm lo tengkhawm sam hangin mate, sakol tawh tengkhawm zaw te sakol thei zaw hangin mate, cih dan tua limlahna hi in ah, tuni-in ah Jesu bang hangin ah kumpite kumpipa, a lianpen Topa, a kei Pasian Tapa, gualzo a Jerusalem a lutpa bang hangin la tong lut mawk hiam? Bang hang sakol tong lut lo hiam? Mate. Tuni-in ah hih The Humble Coronation of Christ ci ding maw? Ai kei leh, i a bang ei theih dingin ah January 20 ni-a President te mate inauguration i bawl dan, tua dan hi maw tuni. Jesu kumpi ahihna a kipsakna. Tua ciangin ah hih nisuh nipi Palm Sunday i bawlna tungtawn ah i lungngaih ding khat in ah ka deih thu masa ahih leh, Lai Siangtho Pasian kammal pen tangtung takpi ahihna mate, uphuai takpi ahihna mate. Kamsang Zechariah in ah tua ma kum 500 bangah a na genkholh pen mate, lapi lano tung tuangin ah na kumpipa hong pai ding hi cih pen hong tangtunna hi. La kizat na se zong maw, cia kiniamkhiatna na lahna hi mate. Tua tak ciangah mite in ah bang ci a ding ah naupangte ngot ziahziah, Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen, thupha ngah ta hen mate. A sangbelna ompa in thupha ngah ta hen. Hi in ah, ei lai-ah thupha ngah ta hen, a kei leh phatna ngah ta hen i ci a mate, a Mang lai Hosanna, Hosanna a cih uh zong mate, Hosanna, Hosanna cih ciang a khiatna a tuamtuam zong om in teh, ahi hang a tangpi in ah hih context ah save us now, mate. Tu in hong hon in, tu in hong hon in cihna hi a, amau kumpi ci-a pahtawi kei in ah, mate, a puante uh phah, nisuh hiang lam, mate, lampi ah zong phah, ahi pen uh tanglai pek a, mate, Thuciam Lui ah Kumpite, Kumpite nihna a lian 9, Kumpite nihna a lian 9 neu 13na, mate. Tua lai-ah puanphah zahtakna lahna, mate. Tua ciangin ah amah authority, mate, amah i thuneihna sungah kisubmitna, mate. Ka kumpipa nang na hi, hong uk in, mate, hong uk in, hong hon in, cih limlahna hi a, mate. Tuni-in ah hih mipite tungtawn panin ah i ngaihsut ding le en zong tua mipite tungtawn panin ah tha i lak ding, ahih kei leh i kilungngaih dingin ah i deih ahih leh, mipite in ah Jesu pen kumpi ahihna kipsak uh, mate. Tua ciangin ah hong hon in, hong hon in zong ci-in ah awng ziahziah, pahtawi ziahziah. Ahi hang amau lamet dan le Jesu i paizia, ahih kei leh Pasian i sawlzia kibang lo. Ahi na leh ei lamet dan sakol hong tuang gamgam ding hi pah ve, mate. La khawng tawh hong pai kauhkauh lo ding. Sakol tawh hong tai chingcheng ding, a sakol zong a tal hi lai ding e maw. A pinu ta khawng hi sai lo ding, a tal gol chingcheu ding. Dak cheucheu na ham cheu a chia ding, mate. Tua tawh hong tai cheucheu ding, mate. A khe gin bang uak getget zezen ding, mate. Ei, hong tung ta, hong pai ngel ta hi, ci a theih mahmah ding, mate. Ai a, Topa Jesu pen tua dan a na pai lo maw. Mipite in ah kumpi hihna bel kipsak uh. Tua ciang Messiah ahihna, Messiah hong tun tak ciangin ah hong honkhia ding hi, cih lametna pen bel nei uh, mate. Ahi hangin ah a kam un ah awng. Ai, a lungtang taktak un Jesu hihna taktak tel lo, mate. Ahih kei leh telkhial ci ding maw leh, tel lo liang. In hih Hosanna, ahih kei leh phatna ngah ta hen ci a pahtawina pen tanglai pek pana a zat uh, Late nambat 113 pan 118 kikal teng, mate. Hih phadiak ahi ve maw. Pasian pahtawina, phatna. Thupha ngah ta hen, thupha ngah ta hen, ci, mate, phatna la. Tua takah hih phadiak ahih tak ciangin ah, amau tua laitakin ah, amau i political situation bang dan ahi a leh, a nainganzi uh, a gamvai uh, bang dinmun ah om uh, bang van gik pua uh, ahih kei leh bang lungkhamna nei uh. Mate, tua laitakin ah amau pen i theihsa, mate, Roma-te ukna, Roman-te ukna sungah om hi a, thu um lo i cihte, mate. Tuate in bawlsia, phihneih, mate, oppress, nengniam. Israel-te pen Pasian, the chosen one, mate, Pasian teltuamte hi ve maw. Ahi hang amau zong eimah bang ahih tak cianga thuman lohna mah na tam ahih ciangin ah haksatna nak tuah mahmah. Tua ei tuahte tawh teh dek dih lo. Amau thupha san zong i phak zawh loh zah khat mah maw. Thuciam Lui pan a Lai Siangtho sungah i muh teng lo zong, Malakhi pan Mate kikalah kum 400 bangteng tuak uh. Mate, thei lo lai maw. Nak tuah mahmah, nak genthei mahmah uh maw. Honkhia pa kinak sap lua uh. Messiah hong pai ciang honkhia ding pa hi. Messiah hong pai ciang kumpipa David kumpi tokhom hong tu ding hi cih pen lametna bel nei uh maw. Tua hi tak ciang David suan Jesu aw cihna uh, mate. Tua hi-in ah Greek-te ahi zongin ah, mate, Syria-te ahi zongin ah, tua bang tuamtuam, gam tuamtuamte in ah, Babylon-te ahi zongin ah, mate, gam tuamtuamte na uk in ah, na bawlsia ngekngek den ahih tak cianga kumpi a honkhia ding pen nak lamet lua uh. A kum 400 banga ngak tung nai lo. 500 banga ngak tung nai lo. Isaiah genkhol bang ci leng kum 700 bang. Cia Jesu hong suak pan. Tua Zechariah te ciangin ah BC 500 le ci ei tak ciangin ah kum 500 kim bang kikhai lai ci nei maw? Tua hin ei Kawlgam tawh tuat lehang bangzah kum pan ahi le, 60 kim pan a tua ci, tua ci i cih kum bangzah om lai ding ei, suahtakna i ngah nading. Israel mite na suahtakna a lunggulh ding dan uh i a tawh tehkak lehang, 60 kim pan a party kongsi pan a hong tua ci ci ei zom mate. Gam, i gam sunga om hi lai em, ei amau. Ei gam sung khat a kumpi khat in hong uk pau kithei lai mate. Ai, amau tak cia gamdang ten uk, ai kei le gamdang a saltang cih khawng a pai ci banga om hi a. Hih hun tak ciangin ah Roman ten mate, Roma ten uk ahih manin ah tuate la Pasian thei lo ci mai ding maw le, ai kei le pagan worshipper mate, thum lo mi ci pak nei maw? Bawlsia zong zetset uh, cruel mate, zetset mahmah uh. A mi thah dante uh zong a nasia mahmah. Singlamteh tawh Jesu kisih, a sihna sese zong mate, Roman ten ah mi a thah tak ciangah a bawlsiat penpente, mawh penpente hi cia mate, a ciaptehte uh singlamteh tawh a thah uh mate. Damdama haksa pi taka damdama si ding, si pah lo ding, ngawng bantan pah lo ding mate, kaplum pah lo ding, ci banga a na hi uh ei tak cianga, tua bang dinmunah Israel mite pen a na nungta, a na khuasa uh ei tak cianga haksa naksak lo mahmah uh. Judas Maccabeus hun lai-in ah BC 200 kim lai-in zong amah hong makai-in ah deihtaka tua Antiphanes ten ah Judahte biakna pen hong simmawh in ah hong bawlsia gawp in ah a biakinn siangtho khawng uah mate, a biakna tau khawng uah vok khawng va gawhsak cih bangin ah sawlka in ah mate simmawh a om tak ciangin ah tua Judas Maccabeus i makaihna tawh deihtaka hong tawlan un ah hong gualzo uh mai nei maw? In tua pen Lai Siangtho hi lo hi, kum 400 kikal sung mate. Tua bang dinmun zong a na tuak to lua uh ei tak cianga tua Judas Maccabeus bang zong Messiah hi inteh cia a na um man zong pawlkhat om e maw? Ci dan hi. Tua dan teng tong pai, tong pai, pa ton tua AD ah mate, BC. Jesu hong suah a kipanin ah AD kici in ah hiang a suah taktak pen BC 4 kim hi ding hi cih khawng hi leuleu mate. Thei khang hi tua pen ahi bangbang ci ni in ah. In tua bang hong pai tawh tak cianga Jesu na lamdang khawng bawl ziahziah mate. Na khawng hi ziahziah, oh, hih pa pen i lamet Messiah hi ding hi. Hong honkhia ding pa hi. Hih Roma-te kumpi ukna pan, bawlsiatna panin ah i suahtak nading pa hi, ci-in ah mipite'n a lamet mahmah uh. Hia, zong a lametna zong khial hi kei mate. Gentheih haksatna nak thuak lo mahmah uh ei tak cianga mate. Tua laitakin ah Jesu hong pai ahih manin ah Judahte kumpipa ci mawk ahih tak ciangin ah, amau lamet ahih leh mate, tua dan cih mah bangin ah sakol mah hong tuang ding, a kumpi puan khawng mah hong silh pah kheukhau ding mate, kumpi tokhom mah hong tu pah ding, cih bangin zong na lamen ding uh a, a kam uh tawh Hosana, Hosana ci-a a awt uh hangin ah, tua khit ni nga khit tak ciang mate, ama uk ding ut keng, ko kumpi dang nei kei ung, Kaisar lo nga, a ci kikte uh hi mate. In hih Jesu in tua na thei khol lo ahih tak ciangin ah, Luka a lian 19 mate, tua Jerusalem a gualzawhna tawh a lut ma a thugentehna mate, tua tak ah bang na genteh hiam cih leh, talent met bawl mate, mi 10 a na genteh a, tuate khualzin mate, a pai khit tak ciang kuamah na na met bawl lo mate, na na met bawl lo thak a mate, bang na ci hiam cih leh, nang kote tungah hong uk dingin ah nang hong deih kei ung, ci uh hi, ci maw. Tua pen ama tungah mipite, Jew mite cih ding pen aman a thei khol lo, a gen khol mate. Ci dan dinmun hi in ah, tuni in ah mipite in tua bangin ah amau lamet dan in ah Jesu a pai loh tak ciangin ah mate, a lungsim uh kihei ci nei mate. Hosana, Hosana ci tengin ah crucify, crucify cih lamah pai mate. Tuni in ah nang le kei nuntakna zong Pasian i lamet dan khat om ngel a mate. Ei lamet dan in ah Pasian hong pai loh tak ciangin ah i lungsim, i upna khawng a kilamdang pahpah kha hiam mate. Ahih kei leh i tha khawng a dah pahpah hiam mate. Biakinn kikhop ding bang zong i ut kei pah lel mah hiam, ci ahi zong mate. Cih bang kiom thei e maw? Tu laitakin ah i Kawlgam sini bang tawh en hi lehang, Jesu koi khuapi a lut tam? Ei a tak a lutsak nuam ding ei maw? Bang tong lut ding deih ding la, nena ci ma sakol tong lut ding a deih lai ding maw te. Nisu hiang lam nuam lo ding ei, tu laitak bel a dang i lap nop om zaw ngel ding ei maw? Ci dan in kap pai mang ding maw te. Lawnthal mang nih galte hin. Ahi zongin ah aman tua bangin ah amau lamet dan le ama na hi lo. Bang hang, ama gualzawhna tawh lutna pen mate, Roman Emperor suphia ding a hong pai hi zenzen lo a mate, mawhna i vangliatna tawh gualzawhna la ding mate, mawhna sila pana hong tankhiang leikhia ding. Satan tung le mawhna tungah gualzawhna, singlamteh tungah sihna tawh a nuntakna bei-in ah hinkikna, thawhkikna tawh gualzawhna a lakna, etsatna mate, etkholhna, mate gualzawhna tawh Jerusalem a lutna ci hi hang. Tuni-in ah eite tu laitakin ah i gam lei, i lei mate, et tak ciangin ah bang ngaihsun ka hiam cih leh, hih i tenna USA 1861 pan 65 kikal mate, civil mate, tualgal piang, sak le khang i pak nei maw? In tua piangin ah Abraham Lincoln i president sep lai, a tangpi na hih leh mate, hih khanglamten sila deih lai, sila khawi nuam lai, saklamten sila deih nawn phiat nuam, kipak nei maw? A dik a tua hi na, hih khanglamten zong Lai Siangtho mah om ei maw? Sila nei lo ding Lai Siangtho na ci lo mate, sila teu na tote thu na mang un ci hi, hih pen Lai Siangtho mah tawh kituak hi mah ci kha ngel ding uh e maw? Ci hi na, deihtak a na kido uh ci nei, kum 4 tungtang. In a tawpna Union ten zo ci mate, Confederate ten lelh ci nei maw? In Union lama makai President Abraham Lincoln mate, USA President tangthu ah a minthang pen phial a i neih mate. Tua ciang hi ei Southern lamte mate, Confederate te a makai Jefferson Davis hi. Tuate tangthu ka sim tak ciang a galdo lai uh ah thu nak nget peuhmah uh a ni un maw? Thu nget peuh gualzawh nang mai ve nget uh maw? Tua hi tak ciang a thu ngen a kuaten zo mate, hih lamten zong zo hi tuan lo, hua lamten zong lel mate, hi tuan lo, tawpna Union in zo ci nei maw? In Abraham i kammal pen, Abraham Lincoln i kammal pen thupi ka sak bang hiam cih leh, en bel, ei lam a Pasian, ei lam a Pasian ci lanlan kei ve maw? Hua lam a Pasian a pang lo ding a koih pahpah, ei lam a ang pang ding bek a koih mate. Abraham Lincoln bang ci hiam cih leh, ei lam a Pasian hong pang, ei lam a Pasian hong pang peuh leh cih sangin ah, ei Pasian lam ah i pang zaw, i pang hiam cih ngaihsun ni, ci ci maw? Ei bel tawm khat a hi lilit pian khat om leh, ei lam a Pasian hong pang peuh leh kuan hong zo ding ci pian pahpah maw te. Pasian ei lam a kai pahpah pian. A hua lamte zong a thu mah hi na hi ve. Hua lamte zong thu mah na ngen mate. Hi tua hi tak ciang Abraham Lincoln in ah, ei lam a Pasian hong pang peuh leh, ahih kei leh ei lam a Pasian hong pang, Pasian hong ompih peuh leh cih sangin ah ei Pasian lam ah i pang hiam, Pasian lam a ding i ding hiam mate, cih pen ngaihsut zawk ding hi, tua thupi zaw hi an ci mate. Tua ahih manin ah Pasian awi kai zaw ci ding maw leh, Pasian geelna na hi zaw hi tak ciangin ah gual hong zo in ah sila cih pen USA gam panin ah a kiphiat. Mate USA zong phel nih kisuah lo, Union mah mate, United States gam khat mah hong hi lai hi. Tuni-in ah Palm Sunday, nisuh nipi i cih laitakin ah Topa Jesu hong pai hi leh, tuni-in eite lamet bangmah in hong pai kha diam? Ahih kei leh eite pahtawi zuahzuahna le ama hong paidan a kibang kha mah diam? Mate, hih khat lungngai de hang cih deih hi hang. Tua hi-in ah mipite tu ngaihsutna hi leh Roman te khut sung pan mate kumpi hong thal lotkhia dingin ah aman a Messiah kingdom mate, a Jew mite uk hong kipan ding cih lamen uh hi a, ahi zongin ah Topa Jesu a tua hi lo-in ah, Nang le kei mawhna. Topa Jesu a etsak nop pen bang hiam cih leh, na gal lian taktak uh, na gal masa penpen uh Roman te hi lo hi. Na mawhna uh hi, a ci hi gige hi ve. Tuni in ah ei le, nang le kei i gal lian pen kua hiam? Mate. Kuate hi lo hi. I vengte hi lo hi, mate. I mawhna hi photphot hi, mate. Tua ciangin ah daihna, peace ding a hong pai ahih manin ah, Jew mite le Roman te kilemsak a hong pai zong na hi matsa tuan lo e maw? Amah tua peace, ngengchia hi, mate, hong sep pen bang hiam? Mihing le Pasian a kilem lo kigal neih pen reconciliation pen le te machine om nadingin ah tua hong pai hi. Tua limlahna hi, mate. Tuni in ah i Pasian tawh i kilem kha lohna, i kigamlatna panin ah i kinai nading, Pasian ta hi nawn lo panin ah Pasian ta i suah theih nading, mate. Mawhna sila hihna panin ah i suahtak nadingin ah Topa Jesu hong pai hi a, mate. Eite lamet bangin ah Roman te khut sung panin ah hong honkhia ding a hong pai hi lo hi. Ahi zongin ah hih Roman te zong Pasian in ah a tawntung, a tawntung ah a uk ding a a seh, a gel hi zenzen lo hi. Bei veve hi maw? Ahi hangin ah bang om hiam cih, hih thu um lo mite in pen a teel tuam mi Israel mite Pasian in bawlsiasak lele maw? Puanpi ahi lele, puanpi uh ci ni maw? In a biakinnpi uh, a siangtho mahmah biakinnpi uh cih bang pen thu um lo mite in bawlsia ziahziah, susia ziahziah. AD 70 ciang a maw, cih dan hi in ah, a tawpna Roman Emperor a bei lo hi zenzen tuan lo, bei mah. Ahi hangin ah Jesu om lai-ah amau lamet bangin ah ahi val hi lo, mate. In tuni in ah eite a dingin zong Jew te nuntakna ngaihsun lehang, mate, tampi i lungngaih ding om sa hi, mate. Ei deih bangin ah ei mitmuh ah na a kilumlet valval ding zong hi thei, hi lo thei, mate. Tua hi in ah Jesu i lamet dan, ahih kei leh Jesu kumpi ahih dan, mate. I innkuan sungah, i nupa kikal ah ahi zongin, mate, i minam sungah ahi zongin, i pawlpi ahi zongin ah, lano tungtuang a hong pai ding kim lai, sakol talpi tungtuangsak nuam pahpah i tak ciang a buai hi hang, mate. I gal taktak mawhna dan pan a hong suaktasak ding, a honkhia ding kim lai, Roman te khut sung pan a hong honkhia dingin ah lamen thapai ahih manin ah, mate, tua zong i buaina khat hi, mate. Tuni in ah Roman te khut sung pan a hong uk ding, thuman le citakna tawh hong uk ding cih bangin ah i lamen kha hi. Ahi zongin ah ama i hong pai masakna pen tua bang hi lo a, ahi hang hong pai kik tak ciangin bel, hong pai kik tak ciangin bel lauhuai ta ding, mate, a um lo ta dingin ah thukhenna tawh hong pai ding hi a, mate. Khuk khempeuh a khuk din ni hong tung ding, lei khempeuh na phat ni ding, mate. Philippi a lian 2 a neu 10 pan 11 ah, mate, hong pai kik ciangin bel lei khempeuh na phat ding, khuk khempeuh khuk din ding a. Mangmuhna i sim tak ciangin ah, Mangmuhna zong sakol kang tawh hong pai dih ta hi, tuate sakol hong tuang dih ta hi, la hong tuang nawn lo ding. Ci hi in ah, tuni in ah eite nuntakna, Palm Sunday bawlna, Hosanna, Hosanna ci a, nisuh hiang lam a, mate, ahih kei leh a bang lo teng tawh mansak ding hi lo a, a Topa Jesu ken ka nuntakna ah, mate, nang gualzo a Jerusalem na lut pen, ken zong ka nuntakna tua teng, tua teng hong zawhpih lecin cih bek ang deih kha nga. Ahi a nang nong zawhsakpih nop taktak, kei le kei ka kizawh ding hong deih hi zaw ci ei. Mawhna sila ka hihna pan ka suahtak nading, mawhna i dan pan ka kipelh nading, mate, Pasian tawh ka kigamlatna pan Pasian kiang ka tun ding, Pasian tawh kigal neih mi ka hihna pan kilemna, mate, Pasian tawh kilemna ka ngah kik nadingin ah nang hong pai hi ci-in ah, keima sep zawh loh khempeuh nangman nong sepsak, mate, singlamteh tungah a zozo hi, na cihna limlahna hi lo hiam, mate. Leitung ci le sa ading, mate, leitung mitmuhte tungah gualzawh nading bekin ah ken nang kong dawndawn kha hi. A zong tuni a kipanin ah Nuailam thute a gualzawh sangin a tunglam thute a gualzawh ding. Nuailam thute tawh nang hoihna muh ding lametna sangin ah tunglam thute tawh nang hoihna muh ding. Mate, nang kong up kong muan zawk ding. A thakin nang telsak in cia mate. I ki-ap ding mate. Thu nget ding, tua lunggulh hang ei mate. Abraham Lincoln bangin ah i nuntakna ah Pasian ei lam hong pang peuh leh cih kam pen zang lo zaw in ah, ei Pasian lamah i pang hiam cih mate. Tua lungngai, tua ngaihsun den lehang, i heh laitak nangawn in ah, hih pen Pasian deihdan ahi mah diam, ci kha thei leng bel lem pahpah ding e maw. Hiang a, ci kha lo pahpah hi ciang a. Tua ciang a den a Sia Kha Kam Bible study a mate, Cornelius te innkuan, Gentile mi, hiang a Pasian zong, Pasian um ai, Pasian phawk hi ci mawk e maw. Tua hi Pasian hong phawk hi vaw a nuam. Lunggulh huai maw. Ei phawk bel, ei phawk ciang a bel Pasian ei phawk, i phawk ciang bel i cih ni hoih pha nawn lo e. Ahi na le. Ahi Pasian hong phawk ciang i cih ni hoih mahmah laitak a Pasian hong phawk hi zaw ci ciat vaw. Ahi na le. Pasian na lunggulh mahmah laitak ahi kei leh, Pasian na kitangsap mahmah laitak in ah aman hong phawk ding pen thupi hi mate. Jew mite nuntakna a nopsak mahmah laitak hi lo mate. Gentheih mahmah laitak. Naingan zia zong suahtak nop mahmah laitak, ki-ukna zong mate. A khawn piakna zong tamasak mahmah laitak uh, a galte uh a ding a sum piapia a kisak uh ei maw. Tua ciang Matthew bang pen siah dong pai tak ciang a Jew sungah ta lo mahmah ve, muh dahra huai mahmah. Nang Pasian in tua khong mah zong a nungzui dia khat na teel veve ei maw. Den a ngasa tawh bang tawh bang teng lim mate, Sia Kha Kam lah bang a, a nungzuite zong a zuau khemkhem ding mah mate, le hekhek ding mah zong khat na koih veve maw. Tua ciang a pawlpi sungah ahi zong, i innkuan sungah ahi zong, i tate sungah ahi zong mate, i nupa kikal ahi zong na khempeuh a siang siset den kei ding mate. A hoih siset den kei ding hi peuhmah lo. Tua ni ni a teng mah Pasian in ah hong hehpih a mate. Ama hehpihna i kitangsapna, ama vangliatna i kitangsapna mate, ama tha le ngal i kitangsapna hong phawkpih, hong phawksakna hi zaw hi mate. Tua hi tak ciangin ah tuni in ah nisuh nipi mate, Topa Jesu i muh dan, ahih kei leh i san dan, ahih kei leh gualzawhna tawh Jerusalem a lut dan, kei lametna tawh ka nuntakna hih bang ah, ka koihna panin ah mate, ka koih dan a man mah hiam mate, amah kumpi ka sepsak dan a man mah hiam, ahih kei leh Messiah hong honpa hong pai cih ka awthawtna, ka Messiah muh dan mate, ka viewpoint mate, ahih kei leh ka up dan a man mah hiam. Tua ahih kei leh hih mihonte mah bangin ah kei zong a umkhiat lamen hi khial a mate, a zing ciang a ni nga ni tak ciangin ah crucify him, crucify him ci-a ka awng kha zel hiam, ci-a kingaihsun a mate. Topa Jesu kiniamkhiat takin ah lei le van a bawlpa, kumpite kumpipa zong kiniamkhiat in ah lano tung, ahih kei leh lapi tung hong tuang ahih leh ei leltak mate, kiniamkhiat zawh ding bang, hi a ding ah bang in hong dal hiam mate. Kiniamkhiat ding mate. Topa Jesu in ah kha gam ah gualzawhna a man tua a sem ding hong pai hi a mate. Roman Emperor panin ah gualzawhna mate, ukna aana la ding hong pai hi lo hi. Tuni in ah mimal kim eite nuntakna, i kha nuntakna i gualzawh lohna khempeuh panin mate, Topa in hong gualzawhpih hen la mate. Taksa hamphat nading ahi zongin ah a lei thupha lunggulh luatnate panin ah kha thupha lamah kahto ni ci-in ah tua teng i kihanthawn hi hang e. Genna a hoih sunsun om le Topa'n thupha hong pia ta hen.